Ripengrang, an·chingni video-ni quality je gita namgenchimoba, an·chingni video-ni audio quality-an namjagenchimode bang·a manderangan ua video-ko skip ka·emina gipin video-rangko nirongbataia. Maina na·a je gitaba video name tarigenchimoba, nang·ni aganakon manderang ma·sijagenchimode, ukode manderang bang·an skip ka·emina gipin video-rangkon nirongbataia. Indakeming ripengrang, da·o na·songni audio knaenggipade ian ong·jok Boya-ni BY-M1 collar mic ong·a. Indakeming na·songba iani audio-ko knaenba ma·sigenok, baritana kingking nama namja iani audio quality. Indioba ripengrang, da·alni video-de anga mic ge·sako na·songna ra·baenga. Iani gimin anga kakketgipa review-ko on·atgen na·songna, jedakode na·songba ia price-o ia mic-ko ra·o namgenma, ma namjawama. Indakeming ia mic-ra ong·jok Boya-ni BY-MM1 Plus. Indakeming iani damra ong·jok 2200. Indakeming ia damo na·song ia mic-ko ra·na chanchiengachim ong·ode ia mic-ni gimin ia review-ko skanggipa nichengbo, uni ja·manosa na·song ia mic-ko ra·ode ra·bo. Indakeming ripengrang, an·ching box-ko kulion, box-ni ning·o an·ching mic-ko nikgen, indakeming user manual donga, warranty card donggen, indakeming user manual-ko na·song poraina sikgenchimode poraina gita man·gen, indiba bang·batan an·ching user manual-kode porairongja, indakeming da·o ian mic ong·a, Boya BY-MM1 Plus. Iano mic-ni windshield-ko aro mic-ko nikna man·gen, jeni build quality bilongen nama. Indakeming box-ni ning·o iano leather-ni pouch-ko man·gen, jean mic baksa mic-ni bosturangko ra·bitna choligen. Indakeming mic-ko tripod-rango attach ka·na gita mic-ni attachment-koba iano on·aha. Indakeming gipin attachment-rangko na·song dingtangmancha brena gita nangjawa. Una agre iano ge·gni cable-ko man·chapgen, ge·sara ong·jok DSLR camera-rango teke jakkalna gita, ge·sara ong·jok smartphone-rango teke jakkalna gita. Cable-ko ma·sina gitade, cable-on symbol dongani gimin uko niken na·song ma·sitokaigen. Indakeming ripengrang, ia mic-ni audio quality-ko an·ching joljol test ka·ange niskanaha, jedakode na·songba ma·sigen ia mic-ni audio quality-ra baditana kingking nama ba namja, ia video na·song iako nikanggen. Ripengrang, da·o na·songni audio knaenggipade normal phone-ni mic-chisa record ka·enga, indakeming na·songba ia audio-ko knana man·engen, baditana kingking nama namja aro dingtanganikoba na·song knana man·engenok ia video-o. Indakeming da·o na·song joljol Boya-ni BY-MM1 Plus-ni audio quality-ko knangskabo. Indakeming ripengrang, ian ong·jok Boya-ni BY-MM1 Plus-ni audio quality ne. Indakeming na·songba dingtanganiko nikna man·engen, baditana kingking dingtanga, dingtangja iani audio-ni quality-ra. Indakeming personally agangenchimode anga ia mic-kode aganatna sika. Indakeming na·song ra·genchimode, ia mic-ko ra·genchimode na·song 2200-na batede gipin mic-kon ra·srangaibo. Maina iani audio quality-ra on·titi nambre nikkalja anga an·tangde. Indakeming ia damo na·song ia mic-ko ra·na chanchienga ong·ode gipin mic-kon ra·srangaibo, anga iako 2200-na ra·eba loss ong·e nikaiaha maina aditana nambre kal·e nikja audio quality-ko anga iani. Na·song normal phone-chi ka·genchimode, normal phone-chiba bewalko name ka·na man·aia, indioba ia mic-ra ong·jok noise cancelling man·ani giminsan namnikede nikaiaha anga. Indioba iana agrede audio quality-de aditana namede nikja, indioba na·song ra·na sikgenchimode ra·na man·gen, uade na·songosa pangchakaiaha. Indakeming ian angni kan·dikgipa review-san ong·aiachim ia mic-ni gimin. Indakeming nisoenggipa sakantikon mitela, rongainaha minggipin video.